Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua na yom. Zaum no kuv qhia peb mus kaij xe lub Omega neb nkaub hnawm no na. Nej caum kuv qab mus na yom, nej tsis tas mloog kuv cov lus na, nej mus raws li kuv cov ntawv kuv twb kom nyob rau qhov no na. Ntxiv ces nej mus xaum no na. Kuv ua ceev ceev ces nej saib cov no thiab, nej mus tsis tau ces nej nres na yom. Hồ sơ, mus rau kab xác minh tài khoản no na. Nej raws tus hmuv liab liab no na yom. Qhov no ces ib yam li tias kuv lub npe Nyab Laj hu ua Xoom A Zees no ces kuv sau ua Xoom A Zees xwb na yom. Sau ntawv loj xwb na. Bước tiếp theo, chọn quốc gia rau na yom, nej xaiv quốc gia na. Việt Nam na yom, kuv nyob Nyab Laj ces kuv Việt Nam. Mam li bước tiếp theo na, qhov no ces tôi sẵn sàng na yom. Thaij nej tus duab na, nej thaij ib tus duab na. Trong khi dùng ứng dụng, thaij duab tag ces xác nhận. Bước tiếp theo na. Qhov no ces yog quay phim os. Qhov no ces nej mus nias lub ví dụ no xauj lawv tus duab ua li cas ces nej ua li hov na yom. Nej nias qhov bắt đầu ntawm no, nias qhov no, nej qhib lub no na. Bắt đầu. Rov qab mus rau qhov no ces nej nias trở lại. Nej nias qhov xem ví dụ no tag tso yom, mus saib lawv ua na. Saib tus yawg no ua na yom. Nej quay video yom na, lawv muaj 3 giây rau nej no yom. Nej tsom nej ntsej muag kom los ze ib yam tus yawg no ntxais ntxais li no, ntxais ntxais li no lawv tseem tab tom kuaj na yom. Lawv kuaj tau ces nws mus nws li no na. Nias rov qab na yom, ces nej mus hov bắt đầu hauv no na. Nias rau lub tom no. Yuav tus thib ib ntawd na yom, nej txhob tias tsug deb tus puag tom no na yom, yuav tus nyob sab laug no, nej nias kab ntsuab hauv no. Cho phép na. No ces xác minh thành công na yom, tau ces nej mus cập nhật địa chỉ ví. Qhov cập nhật địa chỉ ví ces nej yuav tsum muaj lub no na yom. Yuav tsum muaj lub hais tias xác minh hai pha no na yom, hai pha qhov bảo vệ na. Nej mus tải lub no los na, yog tias leej twg tsis tau muaj ces mus tải nyob rau hauv CH Play na yom. Nej mus rau hauv CH Play. Nej sau no na yom. Qhov no ces kuv tsis nco qab qhib mam lawm na, mus qhib mam tso. Qhov no muaj ntau ntau lub kawg li na yom, lub twg los siv tau ib yam na, tiam sis tias kuv mus siv lub no ces kuv yuav mus qhia lub ntawd rau nej xwb na yom. Muaj ntau ntau lub li na, cov no tsis yog na yom, cov no ces kuv tsis siv na yom. Kuv lub no na. Tiam sis kuv twb download tau los na yom, yog tias leej twg tsis tau download ces mus download na. Ces zaum no kuv nkag mus rau hauv no yom. Mus rau qhov no ces nej nias raws kuv tus hmuv liab liab xwb na yom. Qhov video no ces kuv ua muaj ntsis ceev thiab vim tias sij hawm li ntev no na yom. Nej xaus ua me nka es yus thiaj li nco qab na yom. Qhov no ces qhov xaus toj ces yog dán tus Zav tus pas tab nej sau tseb puag tom nej lub Omega los na yom. Qhov no ces yog nej tus Gmail na, kab lub nrab nej tus Gmail. Qhov no ces nej sau raws ib cov xuv hauv qab xwb mas yog muaj plaub tus los yog plaub tus tiag tsis sub ces nej sau raws li ntawd xwb na. Yog nej tsis sau no ces nej yuav kiag cov hauv qab no kuj tau na yom. Nej sau tseb tus ntawd los zav rau qhov no na. Tau tag lawm na yom. Li no ces tau tag lawm na. Thaum uas tau li no lawm ces nej mus ua nej lub vis na yom, nej mus xab meej nej lub vis na. Tsis tau muaj vis na yom, zoo li no ces tsis tau muaj vis na. Nej mus nias rau saum no na yom. Mus rau hauv BNB na. Tau vis mới na yom, yog tias leej twg muaj lawm ces mus kab saum toj, yog tsis tau muaj ces mus tau vis mới na. Ntawm no yog 12 tus ntawd nej yuav tsum khaws cia zoo zoo na, txhob muab poob li na. Sau tseb tag ces tôi đã viết ra no na yom, nej muab sau rau ib daim ntawv tseg no yom. Qhov ib ces sau tseb, qhov ob ces tôi đã viết ra. Txog qhov no ces lawv kom nej sab siab zoo ib yam pas tas xwb na yom. Qhov no ces nej cài đặt mật khẩu na yom. Sau mật khẩu kom lwm hnub nej rov qab muaj ces nej sau cov mật khẩu no nkag mus rau hauv nej lub vis li xwb na. Sau kom nej nco nco, sau ib co mật khẩu kom yus nco nco na. Zaum ob na yom, xác nhận na, sau ib yam kiag na. Tag li xác nhận lại mật khẩu na yom, zaum peb. Zaum no ces zaum qhib mus na yom. Xong na yom. Ntxiv no tau na. Lub vis Omega los nyob hauv no na yom. Nej nias rau qhov no na. Nias qhov nhận tom no na yom. Sao chép. Nej mus rau hauv lub vis na yom, rov qab mus rau lub vis, cập nhật địa chỉ ví na yom. Nej muab lo rau saum no na. Qhov no ces nej mus muab hauv lub i los. Mus sao chép tus no los. Tau na, li no ces thành công lawm na yom. Tsuas yog los txog li no xwb na, qhov no ces yooj yooj yim no xwb na yom. Yog tias leej twg saib saib ua tsis tau no na yom, ib yam li tias yus twb muab nres nres ua ob peb lwm na yom, txhom qeb twg tsis tau no ces nej mam li sau ntawv tuaj tau kuv Messenger na, vim tias kuv lub sij hawm no ces ua liaj ua teb thiab ces muaj hauj lwm ntau ntau kawg nkaus li ces tsis tshua khoom los teb nej cov Messenger na yom. Ib yam li tias ob peb tug phooj ywg thiab ces yus tsis tshua khoom teb na. Ces nej ho siab ntev thiab na yom, nej sau nej tsab ntawv tuaj ntev ntev kuv mam li teb los nej ho siab ntev thiab na yom. Vim tias tsis tshua khoom los ces me nyuam pheej kov maiv ntau lawm xwb ua li ntawd yom. Ho lub pi ces tam sim no nws tsuas hais tias tseem tab tom tias xaiv cov tias lag luam xwb na yom. Nws kuj tsis tau muaj dab tsi thiab na, nws tsis muaj dab tsi tseem ceeb ces kuv kuj tsis tshaj tawm rau hauv no thiab na yom. Yog tias leej twg los txog qhov no ces pab nias subscribe like rau kuv na.